Nan rami duduak basimpuh. Di nan rami mano sagalo. Niniak mamak urang nan gadang. Basa batuah urang nan gadang. Basa batuah. Disusun jari, nan 10. Assalamualaikum, pamuka kato. Kato dibukak jo bismillah. Jo bismillah, kato dimulai. Mano sagalo niniak jo mamak, urang gadang basa batuah, nan di lingkuang adat jo pusako. Adat basandi sorak, sorak basandi kitabullah. Sabalun randai kami mainkan, sabalun carito kami bukakan, kami sapokan kapalo nan satu, kami sapokan masuak nan duo, mamintak ampun ka basamo. Kaik bakaik rotan sago, nan takaik di aka baha. Cewang di langik tabarito, jatuah ka bumi jadi kaba. Kaba carito Sutan Maruhun. Limbak nan daripado itu, tantangan kami anak randai. Randai banamo Minang Saiyo, turun dari Asam Jawa. Iyo tampang di Sinamar Satu, dalam daerah Bukik Gombak, kanagrian Padang Laweh, Kecamatan Koto Tujuah, Kabupaten Sijunjuang, kito bari namo. Ambacang di tangah padang, Ditakuak tangah duo tingkek, kok dirantang nan baka panjang, elok dikumpah nak nyo singkek. Nak duo pantun sairiang, urang Tanjuang, urang Taratak, di baliak koto Samaluki, rundiang tak usah dipabanyak, randai bajalan hanyo lai. Takalo maso dahulunyo tasabuik kisah mudo-mudo. Bujang jo gadih sadang bacinto. Sadangnyo mabuak kaduonyo. Bujang banamo Sutan Mahrun, kamanakan Datuak Panglimo Sati. Gadih banamo Andam Suri. Anak diri Puti Saruni. Sinan dipanggia Bujang Salamaik, iyo dek diri Sutan Mahrun. Sinan tabuka kato-kato. Samo di danga curitonyo. Ui, Buyuang Bujang Salamat. Waang kamari malah dahulu. Ado nak rundiang dari denai. Ado kapado diri waang. Ui, Buyuang Bujang Salamat. Oh, Tuan Sutan Maruhun. Apo kok sabab karanonyo? Mangko denai Tuan panggia, Tuan himbau sadang bak kini. Dek Tuan cubo jalekan, urai papakan bakeh denai. Ati di dalam naknyo sanang, sajuak di dalam pamikiran. Oi Buyuang Bujang Salamat, dek waang dangakan malah, nak denai katokan bana. Di wakatu kiniko juo, taniaik dek diri denai, nak mambao diri waang, iyo pai mamikek buruang. Baa dek waang tantang itu? Oh Tuan Sutan Maruhun, jikok baitu kato Tuan, pucuak cinto ulah pun tibo, sumua dikali aia nan datang. Tapi samantang pun baitu, di mano tampek ka kito jalang, curai papakan bakeh denai, ati di dalam naknyo sanang, sajuak di dalam pamikiran. Oi Buyuang Bujang Salamat, jikok baitu kato waang, buliah pulo denai curaikan. Jikok tampek ka kito jalang, etan tanah ujuang gantiang, pahamlah Buyuang kasadonyo. Manolah Tuan Sutan Maruhun, jikok baitu kato Tuan, ka baa pulo janyo dek? Taragonyo hari alun tinggi bana, katiko paneh alun lai garang, kito bajalan hanyo lai. Alah bajalan Bujang Salamat, duo diri Sutan Maruhun. Tadi tanah jati malu, Bujang Salamat. Bacarai kasiah, bacarai sayang, bacarai kasiah tagak dek urang. Bacarai kasiah, bacarai sayang, bacarai kasiah tagak dek urang. Alah sarantang duo rantang, alah katigo rantang panjang, alah sarantang lai pajalanan, andai lah tibonyo di sanan. Bacarai kasiah, bacarai sayang, bacarai kasiah tagak dek urang. Bacarai kasiah, kasiah, bacarai sayang, sayang, turun jo malam, mudah babayang. Urang baburu di tapi jalan, kadang katuju badan bajalan, Itu bisa dikirim sih, Pak. Hah? Bisa dikirim sih, Mas. Bisa, tapi panjang, Pak, tadi. Hah? Panjang. Oi, Buyuang Bujang Salamat. Di siko lah kito mamikiak buruang. Baa dek Buyuang tantang itu? Manolah Tuan Sutan Maruhun. Jikok baitu kato Tuan, denai manuruik tantang itu. Aragonyo hari alun siang bana. Kito mamikiak hanyo lai. Asangka ajo puek yo. Di mano latak tu, Tuan? Ko ciek. Di mano? Buyuang mambawa a? Aden bawa sangkak. Ko ciek. Eh, makasih ko, Buyuang. Ko banyak bana den mambawa, Buyuang. Ko den bawa. Di mano, di mano, Tuan? Ah, di siko, Buyuang. Aku urang ciek, angkak sangkak dulu. Lagi. Latak lah. Yo. Ado di siko. Ado. Ado di siko latak, Buyuang. Nak namuah masuak, eh. Yo. Hei. Mano ka namuah dapek, ko balatak lah situ, takuik lah nyo, yo. Indak, ko di siko. Ha. Bisuak di sitan lo lai. Yo. Apo isi, Ah, siko den latak, yo. Oh. Oi. Apo isi tas? Ko kuntuang namo yo. Apo isi? Kalau tas di siko. Apo isi kuntuang? Kalau di ateh rumah kan tas boyak-boyak. Teh. Oh, teh. Banyak isi yo. Ado sengke. Pikek, pikek, pikek. Ado, ado, pikek. Ado bakso bakar Berto, eh. Bakso bakar, ah. Itu apo, itu apo deh, Tuan? Ah, itu paimbau lah. Oh, cuma iyo. Awas, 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 itu tu ado urang hantu lah. Ado yo. Di ma yo? Di ma? Di. Atu buruang hantu ni tu yo. Nanti mana? Tuan! Woi! Woi! Woi, Sumambang! Oh! Ado. Lai tu, teropong tu, Tuan. Ah, jadi, kito tembak. Hah? Kito tembak, tapi bacakok elok-elok yo. Beko, beko, beko. Cubo, cubo teropong deh, Tuan. Hah? Buruang ado. Ah, jadi, yo. Ah. Asli, asli tu. Ah, jadi den latak lu yo. Pacik ko yo. Pacik lah. Yo, yo. Deh. Yo, katek si katek. Katek, dia sakik je. Jan katek bana. Jan katek, jan katek. Aku dak, nanti situ ndak ado tembak, beko ndak jatuah nah. Adi ma? Nanti lah situ. Tarik, tarik muko. Siko? Yo. Arah siko yo? Yo. Adi. Alah yo. Ah, jan baciang di situ, eh. Jan ambiak yo. Tapi di muko ke situ. Situ ni, situ ni, situ. Di siko? Yo, duduak, duduak, duduak. Ah. Alah. Baranjak lah tuan di situ, di hotel, eh. Ah? Baranjak, baranjak, baranjak. Tuan! Ka mano yo? Ka tabang dulu, yo. Di ma tadi? Ni dak salah? Tidak. Iyo, nak. Bulu kanai. Kurang hantu ado. Kalau bulu kanai, berarti iyo mah tu. Baserak bulu. Pikia di mano tadi, so? Siko, yo. Dakek-dakek siko, raso dak salah tadi. Bunyi kini, yo. Ah, nyo banyak, banyak, nyo banyak nan ninggok. Tuan. Hai. Nyo banyak nan ninggok kalau aia ujan, ah. Yo, bilalang jinak yo tu mah, yo. Kalau ujan tadi. Ado nan nasal siko lai. Sangka ndak mau dapek buruang ini doh. Lah jauah-jauah dari Sijunjuang kamari, ya. Ka Dharmasraya ndak ado dapek. Ndak ado. Lah jauah-jauah. Ndak ado dapek buruang doh. Pang tadi mayuang. Hah? Awak amam bui kau. Ado yang cari lah. Itu. Hu, ha, hu. Lai mancari yo. Iko lai bagian lem tadi yo. Bagian lem tu ndak muah yo doh. Lai nampak? Ado nan liek dari siko lai yo. Ah? Ade. Lai nampak? Ado mancari lai. Tu nampak buruang di siko yo. Di ma ka nampak? Dari siko kok lai nampak lai yo. Alah tu yo. Tasango nak? Ndak mau dapek nyo dah pulang lai kito. Yo, abih ko malam mana lai kito ko? Alah. Ayo, pulang kito lai yo, ndak namuah doh. Ade, awak buek cinapak ko lai yo. Deh. Yo. Panjang bana ko sayo. Ayo. Mantap tadi. Sangka awak tadi. Iyo, lah mangguliang siko tadi. Eh, lah pacah. Ado pijak di kandiak. Ado pijak di kandiak. Ko lai yo. Nah, nan ciek, ah, siko yo, nan ciek tadi mah. Itu yang punyo awak den tadi, Tuan. Ah, siko. Ai, ko nyo yo. Ayo, Tuan nyo. Tuan buat tu. Eh, buat tu, apo ko ni? Sampai jeung, Ka siko jalan, yo? Hah? Ka siko jalan. Mungkin iyo lah ka siko, Tuan. Ha? Hai. Alah, yo. Tepek lah, yo. Jadi. Eh, dek jauah ko bajalan, yo litak lo, yo. Litak. Si Iga lah, lo. Buyuang, eh, Tuan dah. Entahlah. Oh, yo? Tidak. Siko jalan tadi. Siko betul-betul jalan. Siko puta. Iyo, arah siko. Ah, ayo ka siko, ah, yo. Mantap. Ayo ka siko, ko, ko. Ayo, biarlah surang diri bajalan mangkilai maduo. Tidak ado lepas urang sadang bajalan. Manolah biarlah surang diri. Mano je lah, Pak, kok tembak. Mano Tuan? Indak sangajo dek diri denai. Lah mailuang diri Tuan. Rancak tu. Iyo, ka tampek. Kau yang nembak, ya? Tapi orang ka tanah, skor, ya? Iya. Bari maaf. Yo, pacik kalau. Ambo tanyo, awak kito tanyo namo urang sia. Ah, awas lah. Ayo, Piak nan surang diri. Indaklah salah diri Upiak. Mungkin nyo denai indak mancaliak. Ado surang sadang bajalan. Jikok lai buliah denai batanyo, sia ko namo diri adiak? Di mano ko garan adiak tingga? Curaikan malah bakeh kami. Hati di dalam naknyo sanang, sajuak di dalam kiro-kiro. Manolah Tuan nan baduo, denai banamo Adam Suri, anak dek Ayah Malintang Alam, sato mandeh Puti Saruni. Denai nan tingga di kampuang nangko. Indak nyo denai dek lancang bana. Kalau lai buliah denai batanyo, sia kok namo Tuan nangko? Tarangkan malah bakeh Andam, hati di dalam naknyo sanang, sajuak di dalam kiro-kiro. Sia namo urang, Tuan? Sia namo buyuang tadi? Sia namo tadi? Salamat. Diak kanduang Andam Suri. Jikok baitu kato adiak, denai banamo Sutan Maruhun. Duo jo diri Bujang Salamat. Mangkonyo kami ado di siko. Tadi kan kami sadang mamikek, sahinggo kito basuo. Itu ruponyo nan tajadi. Pulang maklum pado adiak. Mano Tuan nan baduo? Jikok baitu kato Tuan, ka baa pulo baki denai? Eloklah sagalo denai pakian, iyo ka tampek ayah jo mande. Diak kanduang Andam Suruih, indaklah patuik anak gadih bajalan surang. Jikok lai buliah dek diri adiak, nak kami antakan diri adiak, iyo ka tampek nan adiak tuju. Baa pulo dek diri adiak? Manolah Tuan Sutan Maruhun, jikok baitu kato Tuan, ka baa pulo bakato denai? Eloklah sagiro kito pakian, iyo ka tampek ayah jo mande. Diak kanduang Andam Suruih, mandanga kato dari adiak, sanang rasonyo dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Kini baitu malah lai, sabalunnyo hari patang bana, elok kito baraso bajalan, kito bajalan hanyo lai.